Cześć, witajcie, tu blog Kartoniada. Dzisiaj z okazji mikołajowej będzie coś z grubej rury. To jest pierwszy box high-endowy, który trafił do mnie i będę go teraz zaraz dla siebie i dla Was otwierał. To jest box dotyczący, poświęcony oczywiście futbolowi amerykańskiemu. Produkowany przez firmę Panini America pod marką Playbook. To jest kolekcja, o której więcej możecie poczytać na moim blogu. Adres oczywiście w lewym dolnym rogu filmu. Odsyłam od razu tam więcej informacji o tej kolekcji. To jest box z górnej półki. To oznacza, że tutaj nie znajdziemy kart, które no, można sobie tak zwyczajnie po prostu gdzieś tam powymieniać. Raczej są to produkty w większości karty limitowane. Są tu hity, tutaj właściwie nie ma boksa, żeby nie było hitu. W boksie znajdują się 3 karty lub 4 ewentualnie. To też mi się zdarzyło gdzieś tam podejrzeć na filmach z breaków w sieci. Specyfikację widzicie na ekranie. Od kart base po hity one of one. Tutaj w tym boksie nawet karty bazowe są limitowane i są to karty typu booklet, czyli książeczki. Nie ma co dalej tutaj specjalnie dywagować. Pozwólcie, że otworzę tego boksa. Sam jestem ciekaw, co tam trafię. Trafienie tutaj jakiegoś wyjątkowego hitu też wcale nie jest łatwe, niemniej jednak limity w tych boksach są no, z reguły niskie. Tutaj nie ma kart wysoko limitowanych. Tak wygląda ten boks w środku. Zobaczcie, tutaj mamy dwóch graczy Ligi NFL, Jameis Winston i Marcus Mariota, a w środku jest tylko jedna paczka. Paczka wcale gruba nie jest, zobaczcie. Podejrzewam, że znajdą się w niej 3 karty, w tym na pewno jeden booklet, być może 2. No i zobaczmy, jak będzie wyglądała zawartość. Przypominam, że na blogu informacje o tej kolekcji. Tu już więcej nie będę specjalnie się rozgadywał. Pozwólcie, że za ekranem otworzę i po kolei będę opowiadał o tym, co tutaj trafiliśmy. Na początek karta bazowa. To jest karta bazowa w wersji podstawowej. Base'y też mają paralele, które są limitowane do niższych numerów. Ta akurat jest standardowa, numer 144 z 299. Andre Ellington i Larry Fitzgerald to są gracze drużyny bodajże Cardinals, tak? Tak, Cardinals. Tak wygląda ta karta z tyłu, tak wygląda ta karta z przodu. Zobaczcie limit. A w środku buklecik wygląda w ten sposób. Pozycje gracza, imię, nazwisko. Bardzo fajne, dynamiczne zdjęcie. Tak wygląda karta base. Ona była w folice zabezpieczającej tą kartę przed jakimś uszkodzeniem. To jest karta bazowa. Następną kartą, drugą, jest karta auto, limitowana do 25. Bardzo fajnie, bo to znaczy, że to jest dosyć rzadka karta. Z autografem Jim Kelly z drużyny Buffalo Bills, Storied Signatures. Zobaczcie, tak wygląda z przodu. Tak wygląda z drugiej strony. Jim Kelly, Buffalo Bills. I auto. Auto jest niestety na stickerze. Zobaczcie, ta karta jest gruba. Sticker jest w takim jakby zagłębieniu tutaj i widzimy limit. Karta numer 8 z 25. Nie jest to jersey number. Gracz ma numer 12 na koszulce, jak widać, więc
No, szkoda, mogło być jersey, ale fajnie. Jest to karta z autografem. I na koniec mamy buklecik. To jest karta Rookie. Divina Funkes, tak? Carolina Panthers. Rookie card. Widać na froncie. Z tyłu limit do 199. Karta numer 69. Mogło być znacznie lepiej, bo to też nie jest paralel. Na ale nic na to nie poradzę. I zobaczymy, co w środku. Czy tu będzie auto, czy tu będzie patch, czy tu będą tylko fragmenty koszulki jersey. Otwieramy. To jest Jumbo Jersey. Nie ma autografu, nie ma patcha, ale z ciekawości warto i taką kartę przytulić. Wielkiej wartości pewnie te zdobycze nie mają. Podejrzewam, że parę dolarów. Box jest dość drogi. Ja go dostałem w prezencie, więc jakby tutaj nie mam żalu, że box poszedł, że mógł być po prostu lepszy. Niemniej jednak te karty mogły być rzeczywiście, mogłyby być bardziej charakterne, jak to się mówi. Mógł tu jakiś fajny patch wpaść z niższym limitem. A tak, zobaczymy. Być może grać się rozwinie, być może ta karta kiedyś będzie miała jakąś wartość, a może ktoś zbiera tego typu karty. Mam na myśli Ligę NFL. Możemy pomyśleć o jakiejś wymianie ewentualnie. Tak wygląda właśnie karta typu booklet Rookie, podpisik Jima Kelly. Sprawdzę, co to za gracz, bo powiem szczerze, na futbolu amerykańskim się nie znam. Ale być może jakoś ta moja wiedza będzie pogłębiona w najbliższym czasie dzięki między innymi tym zdobyczom. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kolejne i do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć.